Indumiso yamashumi 27. NguYehova umkhanyiseli wam nomsindisi wam, ndiyakoyika banina. NguYehova inqaba yobomi bam, ndiyakunkwantya ngabanina. Bakusondela kum abenzi bobubi ukuba badle inyama yam, bakuza ababandezeli bam neentshaba zam kum, bakhubeka bawabona. Bendingafanelana ndirhawulwe ngumkhosi, isuka ingoyiki intliziyo yam. Bendingafanelana ndiphakanyelwe yimfazwe, ndisuka ndithembe noko. Ndicele ntonye kuYehova, ndifuna yona, ukuba ndihlale endlwini kaYehova yonke imihla yobomi bam, ndibone ubuhle bukaYehova, ndiphicothe etempileni yakhe. Ngokuba undigusha emnqubeni wakhe ngemini yobubi, undisithelisa esitheni lentente yakhe, undimisa eweni. Ngoku ke iyakuphakama intloko yam phezu kweentshaba zam ezindijikelezayo. Ndibingelele ententeni yakhe imibingelelo yokuduma, ndivume ndibethe uhadi kuYehova. Yiva Yehova, ndakubiza ngezwi lam, ndibabale undiphendule. Intliziyo yam ithi kuwe kweli uthi, funani ubuso bam. Ubuso bakho Yehova ndiyakubufuna. Musa ukubusithelisa ubuso bakho kum. Musa ukumgila umkhonzi wakho ngomsindo. Uluncedo lwam, musa ukundilahla. Musa ukundishiya, Thixo ondisindisayo. Ngokuba ubawo noma bandishile, wesuka uYehova wandichola. Ndiyalele Yehova indlela yakho, ndikhaphe emendweni othe tye, ngenxa yabandilaleleyo. Musa ukundinikela elitheni labandibandezelayo. Ngokuba ndiphakanyelwe ngamangqina axokayo, nabafutha ukugonyamela. Ndinge ndiphelelwe koko bendikholwa kukuba ndakubona ukulunga kukaYehova ezweni lobubomi. Thembela kuYehova, yomelela, ikhaliphe intliziyo yakho, uthembele kuYehova.